Hello guys, welcome to language learning, welcome to Sepedi lessons. So today is day 3 of reading stories. So today is Setswana day. I'm going to be reading the dark story in Setswana language. If you have not yet seen my previous videos, me reading in Sepedi, me reading in Sesotho, go back and watch them. Okay, today I'm going to be reading in Setswana. I hope you enjoy and love my reading. Pidipidi e maswe. Ke nako ya gore mae a me a thuthuge. Ke batla go bona dipidipidinyana tsa me tse supa. Gatwe go kile ga ba go le mme Pidipidi a nna le ba lelapa la gagwe mo polaseng. Mme Pidipidi o ne a elame mae a le supa. O ne a emetse gore a thuthuge. Dumelang, nna ke Diphofa, ke Tshepo, ke Zaza, ke kwa kae? Ke Niki, ke mosetsana gape. Morago ka bongwe mae otlhe a thuthuga. Otlhe fela ntle le le lengwe, le ne le le legolo. Ke fa kae? Leina la me ke mang? Mme Pidipidi a dula mo leeng le legolo. La bofelo la bola tshetserebana mme la bulega. Pidipidinyana ya tlola, e bonala e le kgolo ebile e le maatla. Ke pidipidinyana e maswe thata. Ha, e tota e le pidibidi e makatsang, go a rialo Pere. Bona, pidibidi e ntse jang tota, go a rialo Kgomo. Leba pidibidi ya bofelo, go a rialo Mme Pidipidi. Mme Pidipidi a tsaya lesea la gagwe a le isa kwa letamonyaneng. Dipidipidi tsotlhe tsa tlolela mo metsing, tsotlhe tsa thuma di ntse di tshameka mmogo. Pidipidinyana e maswe e thuma botoka go gaisa dipidipidinyana tse dingwe tsotlhe. Morago ba ya kwa polaseng, diphologolo tse dingwe di ne di le bosula thata mo go pidipidinyana e maswe. Dikgogo di kobota mme dintšwa tsona di bogola. Mongwe le mongwe o bosula thata mo go nna, ke tla mpa ke ngwege. Letsatsi lengwe pidipidinyana e maswe ya swetsa go ngwega. Ke eletsa o kare ke ka tshameka le bona, ba batle thata, nna ke maswe. Letsatsi lengwe pidipidinyana e maswe ya ngwega, ya tshabela kwa nokeng. Kwa teng ya bona dinonyane tse dintsi tse digolo di thuma mo nokeng. Mafofa a tsona a ne a le borethe thata, di na le melala e melele. Diphuka tsa tsona di le dintle thata. Mme letsatsi lengwe mariga a simolola, go ne go wele segagane gotlhe. Noka ya fetoga serame, pidipidi e maswe ya gatsela ya nna e tlhontse. Mme morago go tla dikgakologo, letsatsi la phatsima gape le ditlhare tsa ntshwafala tsa ba tsa talafala. Moso mongwe pidipidi e maswe ya bona digantse tse dintle gape. Pidipidinyana ya nna e tlhontse thata, ya simolola go lela. Ke maswe thata, nna ke aga ke le nosi, ga ke na ditsala. A ke nna yole, go a makala pidipidi yela ye maswe. Fa ntse e lela ya leba kwa tlase fa gare ga dikeledi tsa yona, ya bona moriti wa yona, ke gantse e ntle thata. Tlaya o thume le rona, o gantse fela jaaka rona, o gantse e ntle go gaisa digantse tsotlhe. Ka yona nako eo, digantse dingwe tsa thuma fa pele ga yona, tsa bitsa pidipidi e maswe go tla go thuma le tsona. Pidipidi e maswe ya tlolela mo metsing, ya ikutlwa e itumetse thata. I hope you enjoyed my reading. I hope you liked it. If you like more of these videos, please comment with the favorite book, favorite story that you'd like to see me reading in Sepedi, Setswana or Sesotho. I'll be uploading the new story in Sepedi tomorrow, and I